лаьттад 26-гӀа цӀераш йолаш моттигаш нийсъеннай Назране, Наьсарен районе. Пожарни даькъа болхлоша яхачох, дукхагӀча даькъе хатараш хул, чӀоагӀа йӀовхал оттари бераш цӀерца ловзараш дари бахьан долаш. Кхыметтел заправкаи газ турбаши техар, йокъаен баьцаш летаю цхьаболча кагирхоша. Укх тӀехьарча кхаь бетта Назране, Наьсарен районе цӀерца дувзаденна хатараш дӀаихача бетташка далча дукхагӀа дола белгалду Назранера номер 1 йолча пожарни даькъа тӀара викалаш. Цун бахьанаш тайп-тайпара да. Нах бахача моттигашка цӀи йоаллаш моттиг нийслу берий бехках, дай-ноаной тӀахьожам боацаш уж дисача. Юртбоахамхошка цӀи йоал геттара дӀайха денош латтача хана. Цудухьа лоархӀаме ма да хьайбашта лаьрхӀа кийчдеш дола доакъар хила дезача тайпара бокъонах Ӏооттадар аьнна белгалдир пожарни часта дознаватела Местоев Амира. 26 пожар хиннай, миллионал дукха ахча зе долаш. Берий керда дешара шу дӀадоладалехь, Назранерча школашка цӀерацара кхерамзале мишта латт тохкаш а, кхоачам боацараш юстардоахаш болх дӀахьош ба карарча хана. Иштта дӀахьош я отдых яха рейдови мероприяти школашкарча лагерашка хьалуш дола берашта юкъе цӀерацарча зуламех уж лорадолаш. ХӀанз школаш проверка еш да тхо, школаш, образовательни учрежденеш проверка еш, новый учебный год доладалехь хьожаш, мероприятеш, противопожарные мероприятеш хьожаш да тхо. 15 школа проверка яьй оаха, хӀанз йисараш, хӀанз кӀира йиса яккха хьожаш да тхо. Огнетушителаш, первичные средства пожаротушения, ещё и лагереш, здани, лагереш йола зданеш хьожаш да тхо. Тха лагере Ӏомадаьдар цӀерацара хьае йиш яц, цӀагӀа зе хул, дукха яц тха лоархӀаш, цӀи яьннар, бани ватенца, цар, из, цу хана да цар тхога, из, оал цӀерацаргаш, из, газа царна ловзар ма дий аьнна цӀагӀарчар. Да, нана, из. А цӀерацаргаш хьаэца оаха, цудухьа из хьаэца йиш яцандаь. А фу хьаэцача? А дог да. А хьан яьннай шоаш? На, папас яьннай. ЦӀерацара зуламаш дуддоацаш, массаза фийла беза нах цӀагӀа а, балха болча моттигашка а. ХӀана аьлча, доккха зе хулаш, цу сахьте цхьа хӀама ца юсаш яге дӀайоал цӀалоттаенна моттиг.